Enn plezir retrouv ou pou sa biltin an kreol la. Mersi ankor enn fwa pou fidelite. Pou toutswit, somer sa edision la. Enn fierte san paralel pou nou pei, nou de reprezantan, Fabrice Bollock ek Riley Jude, finn gagn meday lor dan Koup Dimond kickboxing dan Tirki. Biento pou aranz enn lopital dedie a medsinn tradisionel dan Kot Dor, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rapel sa azordi tanto. Li ti ape partisip dan inogirasion Human Service Trust Sanskriti Kendra dan Kalbas. 40 zour apre fet Pak, nou ape selebre azordi Lasansion, savedir kan Zezi finn mont dan lesiel apre so lamor. Lames Lasansion finn prezide par Monsegner Jean-Michael Durhône. Azordi se lazourne deziem bwason pli konsome dan lemond apre dilo. Dite a loner an sa 21 Me la, nou fer ou dekouver so zistwar dan enn ti moman. Ek an deor nou bann frontier, 12 dimoun finn perdi lavi dan enn bouskilad dan Salvador. Madam, mamzel, misie, bonswar. Nou demar sa edision la avek sa exelan nouvel la. Fabrice Bollock ek Riley Jude finn gagn meday lor dan final Koup Dimond Wako azordi. Pou Fabrice Bollock, se so 10em meday lor depi ki li finn partisip dan Koup Dimond kickboxing an 2012. Riley Jude finn li realiz enn veritab explwa a zis 19 an. Li finn gagn azordi so premie meday lor. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn inogir azordi tanto Human Service Trust Sanskriti Kendra dan Kalbas. Sef gouvernman finn salie langazman sosial sa ONG la, sirtou pou bienet bann vie dimoun. Premie Minis finn osi rapel ki bann lotorite pou aranz biento enn lopital ki pou dedie a medsinn tradisionel dan Kot Dor. Kontrandi. Human Service Trust Sanskritik Kendra ou Centre Culturel, se enn lie privilezie pou bann artis ek pou promosion bann aktivite sosio-kiltirel. Premie Minis finn inogir li zordi tanto. Sef gouvernman finn salie sa inisiativ la ek osi langazman sosial Human Service Trust. Depi 1967, sa ONG la inn investi li prinsipalman dan bienet bann gran dimoun ek bann dimoun vilnerab. Nou ena lasans dan nou pei ki ena bann lorganizasion tel ke Human Service Trust. Ena lezot ankor ki pe evre dan mem direksion e atenn mem lobzektif ki gouvernman inn fixe. Sa travay pou le bien de la sosiete an zeneral, me partikilierman pou soutenir bann dimoun ki dan le bezwin, bann dimoun ki bien bizin enn led. Li enn travay ki nou bizin kontigne san relas. E mo bien kontan osi ki zot fer boukou pou ed nou bann gran dimoun. Human Service Trust angaz li osi dan promosion medsinn tradisionel. Enn lopital pou dayer konsakre a sa dan Kot Dor, selon Premie Minis. Zot ena osi enn tre bon repitasion pou promouvwar lamedsinn ayurvedik. Ala enn sekter ki pe pran de plis an plis gran lanpler atraver lemond, pa zis isi Moris, atraver lemond. E mo ti gagn enn gran loner kan le Premie Minis de Lind, Shri Narendra Modi, ti invit mwa pou fer enn groundbreaking ceremony avek World Health Organization. Realize, premie fwa kot World Health Organization rekonet lamedsinn ayurvedik e pe kre enn gran sant dan Lind, enn gran sant de resers. E apre bann diskision ki mo'nn gagne avek Lind, avek Lorganizasion Mondial de la Sante, nou osi nou pou fer enn sant isi, enn lopital Ayush, dan Kot Dor. Premie Minis finn osi apel bann zenn a inplik zot davantaz dan benevola. Ti ena osi enn program kiltirel pandan sa seremoni la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip azordi gramatin dan bann lapriyer dan Sri Vishnu Mandiram dan Sin-Pier, enn seremoni ki finn organize apre ki finn renov sa plas la net pou mark 100 bann ane so lexistans. Finn osi ena enn spektak kiltirel. Reportaz. Sa fer 100 an depi ki finn aranz Sri Vishnu Mandiram isi dan sirkonstans Sin-Pier. Zordi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip a seremoni relizie okote bann devo. ఆది మధ్యాంతరహిత అత్యాస్వరూప రూప లావణ్య రత్నాకర శ్రీ మహావిష్ణు దేవతా ప్రీత్యర్థం. Sa plas la, li premie tanp Telegou ki finn erize dan Moris. Lane apre lane, li pe akeyir de plizanplis fidel. Bann lapriyer ki finn ena pe fer apre bann travo renovasion dan sa Mandiram la. Bann lapriyer ki finn koumanse merkredi dernie dan sa tanp ki finn aranze an 1923. Saint-Pierre, c'est le berceau de la communauté Telugu. Et le Sri Vishnu Mandiram de Saint-Pierre, c'est le premier temple Telugu à Maurice ki finn konstrir le 23 mai 1923. Finn desid pou renov le Mandiram konpletman e organiz enn Mahasamprokshana apre 25 an, pou renouvle lenerzi kosmik di Mandiram. Pandan sa seremoni la, finn ena bann rekonpans ki finn remet a bann manm sa tanp la. Seremoni la finn osi marke par enn spektak kiltirel ki montre larises kiltir Telegou. Nou koz aster lafet Asansion ki nou selebre 40 zour apre Pak. Se enn fet ki mark monte Zezi Kris ver Bondie. Nou selebre dan lazwa rezireksion Zezi ek so promes ki li pou touzour prezan pou ed limanite. Pou toutswit, nou amenn ou legliz Sinte Famille dan Rose Belle, kot Monseigneur Duron finn selebre lames Lasansion. Lafet Lasansion, li selebre lamonte Zezi ver Bondie. Mor ek resisite, Zezi kit so bann disip ek li kontigne prezan opre de, me de manier diferan. Li promet ki li pou avoy zot enn lafors, lafors Lespri Sin. Lames Lasansion inn selebre inpe partou dan lil, don an legliz Sinte Famille a Rose Belle. Nou pou viv nou lafwa dan enn manier ki Zezi, li pa pou fizikman, nou pa pou trouv li, me li dan nou leker, dan manier nou pou viv nou mision, dan dinamis ki legliz inn gagne depi 2023 an. Kouma dir Levanzil, pourquoi fixer le ciel ? Nou demann Bondie ed nou, me lamision la, nou bizin viv li lor later, dan sosiete morisienn kot nou ete. Il nous dit qu'il va nous envoyer un paraclet, c'est-à-dire un défenseur. Alors, nous sommes tristes comme les apôtres qui le voient partir, mais en même temps, nous sommes heureux parce qu'il nous dit qu'il ne va pas nous laisser orphelins. Li konfie nou lamision ki donn a sakenn de nou. E nou pa tousel, li donn nou enn gran defanser ki Lespri Sin. Je suis dans l'attente là pour que Jésus m'envoie l'Esprit Saint. M'envoie l'Esprit Saint semaine prochaine pour la Pentecôte. Et il va pas nous laisser orphelins. Quand Jésus monte au ciel, mais il laisse l'Esprit Saint aux autres. Il leur dit d'aller, aller proclamer l'évangile à la nation. Il y a, la semaine prochaine, il y a la Pentecôte, mais moi, j'ai vécu la présence de cet Esprit Saint. Lasansion, célébrant l'entrée du Christ dans la gloire de Dieu, c'est une des principales fêtes chrétiennes qui inscrit ali dans le prolongement de Pâques et annonce la Pentecôte 10 jours plus tard. Nou pa pou fini akey bon nouvel nominasion Jean-Michael Duron kouma nouvo levek Port-Louis, ki li dan Vacoas akot li grandi, ouswa dan Rose Belle ek dan New Grove akot li kire depi plis ki enn bann ane. Tou dimoun ki finn kotway Monseigneur Duron koz lor so limilite, so limour ek osi so kapasite gid e konsey dimoun. Se avek fierte, lazwa, me osi enn ti pinsman dan zot leker ki bann parwasien Rose Belle ek Nigrove pe viv sa bann moman la, depi ki'nn fer lagrann anons pou zot ki zot kire, Jean-Michael Duronne, pe vinn evek de Port-Louis. Enn lazwa indeskriptib. Se enn lazwa indeskriptib ki nou kapav dir, parski nou pa ti atann ki nou kotwaye enn fitir evek depi enn an ki li la. Li pou fer bien parski se enn berze ki pou kapav amenn so troupo a kot bizin. Se enn gran rasanbler. Li pa pou get selman katolik, li pou get le Morisien dan sa totalite, li get tou parey, li akey tou parey. Boukou de zenn inn retourn ver legliz. E apre, kan zot vinn ver legliz, ou trouve kouma ena enn lazwa lor zot figir, sa bann zenn la. Je le vois tous les samedis à la messe. Je suis fière qu'il est devenu l'évêque de Port-Louis et je lui souhaite bon courage. Li ena sa sans dekout pou sak parwasien, sak personn ki li rankontre, e li enn pret ki koumsi li enn eman, li atir le personn anver li. Ena enn pinsman o ker, nou pa pou trouv li le wikenn. Mo kone avek so bann langazman li pou ena, li pou difisil. Me nou bien kontan pou li, enn gras, enn bon gras ki, dizon, le travay ki inn fer, li pe peye. Il a redynamisé la paroisse. Ce que nous aimons avec lui, c'est qu'il prend toujours des exemples de la vie commune, de son expérience passée. Il a fait venir les gens qui ne venaient pas à la messe auparavant. On savait qu'il avait quelque chose d'extraordinaire en lui qui lui fait être digne de cette nomination. A Vacoas, ti ena boukou temwagnaz. Jean-Michael Duronne inn pas so lanfans, so ladolesans e li mem travay kouma profeser laba. So lordinasion, bann parwasien ankor rapel sa kouma dir ti yer. 30 ans depuis que je suis de Vacoas. La, mo frekant ki legliz La Visitation. E answit, la, se la bann moman kot mo konn le père Michael Duronne. Il était encore tout jeune. Il était enfant de chœur. Li dou, li enn dimoun extraordiner. Un peu d'humour. Hein, c'était quelqu'un, kouma levek ti dir yer, c'était quelqu'un de paix. Se enn dimoun extraordiner antan ki personn. Nou ena enn lazwa imans dakeyir li kouma nou levek. Li ti profeser lekol La Visitation. Kan ou apros li, li met ou alez. Kan li fer so bann kour, e se vre ou sorti la avek kelke soz de gran. Li ki ti ankor apel per yer, li'nn vinn zordi Monsegner, enn nouvo berze ki'nn swazir par Pap Franswa pou kontign seminman ver lalimier. Dan kad some G20 ki pou ena sa lane la dan Lenn, O Komision Indien dan Moris finn organiz enn mega beach clean-up azordi lor laplaz Flic en Flac, enn levennman ki finn fer an paralel dan bann lezot pei G20. Lobzektif, sansibiliz popilasion lor bann lefe nefast ki bann salte ena, pa zis lor lanvironnman, me osi lor ekosistem marin. Anou get sa ansam. Tou lekip pre? Bann lobze ki kapav reprezant bann danze dan delo pou piblik kan zot vinn naze, zot retir li, zot met dan sak. Nou fer enn sweeping, nou pran depi komansman. Ekipe avek zot materyel plonze ek osi zot bann file, sa linite la pe al explor enn parti dan lagon Flic en Flac. Enn plonze netwayaz akot zot pe rod plastik ek osi bann lezot obze danzere ki sertin finn zete intansionelman ouswa involonterman. Zot finn ramas enn kantite salte. Nou ti a 24 Swift Water Rescuers, nou rant dan delo e nou tir bann debri ki reprezant bann danze pou bann piblik kan zot vinn naze. An paralel, ti ena enn gro kanpagn netwayaz lor laplaz. Avek zot balie ek zot sak, bann partisipan ti pe fouy sak rekwin pou rod bann salte. Lobzektif se refer sa laplaz la vinn natirel ek osi sansibiliz dimoun lor linportans pou prezerv lanvironnman ek osi lekosistem marin. Se enn inisiativ Haute Commission Lenn dan Moris, dan kad some G20 ki pe fer dan Grande Péninsule. Within G20 countries. Le G20 posed anviron 45 poursan litoral mondial ek 21 poursan bann zone ekonomik exkliziv. Sa levennman la, li viz a sansibiliz bann personn, non selman dan Moris, me li pe deroul anmemtan dan tou bann pei di G20 ek dan le nef pei ki invite o some 2023. Selon bann otorite morisienn, prezervasion lanvironnman li res enn priorite. Zot pe kontigne pou met an ev bann plan zestion laplaz atraver pei. Le Beach Management Plan, Phase 1, pe inplemante dan plizier laplaz. Nou finn fini termine an se ki konsern laplaz de Choisy, laplaz de Belle Mare, laplaz de Flic en Flac, e la nou pe idantifie bann lezot rezion kot nou pou inplemant le Beach Management Plan. Ena bann plas ki pou dedie an se ki konsern le swimming, le camping, an se ki konsern bann diferan operater ekonomik pou zot kapav fonksione, rekreasionel osi ki nou pe pran an konsiderasion. Bann santenn dimoun finn partisip dan sa kanpagn netwayaz la, bann tipti, bann gran, bann Morisien ek osi bann manm dan diaspora indienn. Si ou kontan dite, azordi le 21 me, se enn dat ki nou dedie ou. Antouka, ou pa tousel, parski toulezour, pre 3 miliar dimoun dan lemond bwar dite. Dan kad sa lazourne la, zisteman, nou interes nou a zistwar dite dan sa reportaz la. Kouma zot kontan bwar dite? Eski dite blan, dite ver, dite nwar ou bann infizion? Mwa, mo pou dir personelman, mo kontan li pir. Le thé avec le lait, c'est bon. Surtout, c'est principalement le black tea qui est bon avec le lait, parce que le lait, li pa pou al avek tou tip de thé. Ena plizier kalite dite ki fer dan lemond. Sak dite reprezant enn diferan kiltir. Parey kouma dite sinwa ki existe depi 5000 lane. So zistwar finn montre atraver enn expozision ki finn organize par China Cultural Centre pou selebre Lazourne Mondial Dite. Dapre lalezand, lanperer Shen Nong ti abitie bwi delo anba enn gran pie. Kan li'nn dormi, bann fey dan sa pie la finn tom dan delo, e kan li finn leve, li finn bwar sa delo la, li finn trouve ki li delisie, ek li finn desid pou kiltiv enn zardin, koni kouma enn karo dite. Sa labwason la biento pou fer so revolision dan lemond antie. Zordi, avek kiltir dite ki'nn mintenir so plas kot bann konsomater, bann fabrikan dite pe bizin adapte a bann nouvo kiltir, me osi a bann preferans bann biver dite. Kouma isi dan Moris, nou trouv enn variete dite ki fabrike lokalman. Ou gagn le thé vanille, ou gagn le masala chai ki tre prize, ou gagn le thé cardamome ki tre prize. La, nou pe trouv osi le thé citronnelle ki koumans a pran de lanpler osi. Donk, sa se bann, kone tipikman Morisien kontan enn tipe epise. Mintnan, la nouvel zenerasion, biensir, ena enn demann pou le thé tizane. Aktielman, se, biensir, bann peppermint tea ki pe vande. Ena osi bann lezot te aromatize a baz de frwi ki pe koumans prize. Kamomiy osi pe koumans pran de lanpler osi a Moris. Atraver lemond, nou estime ki ena 36 000 tas dite ki konsome tou le segonn, seki fer ki dite li vinn deziem labwason ki pli konsome apre delo. Madam, misie, napa bouz divan televizion, mo retrouv ou apre enn poz pib. Nou finn fer enn program Lans Lare pou nou kamarad Ben ki pe parti tre biento pou so letid, donk nou met enn tipe lanbians. Il est temps. Mari debout, mari debout. Damien, ki sa ki donn la, Damien? Griyad la, rantre isi la, hein? Eh Ben, get sa avion la. Demin to pou ladan la. E nou, nou pou anba. Eh, pa bliye fer nou salam lao la. Eh Ben, biento to vinn medsin touler. Ni mo konsilte twa, to pa trouve? Eh Ben, fer enn ti diskour. Eh ouais, Ben, koze? Mo remersi zot tou ki prezan isi. Sa vinn fransman di ker. Demin, vol 8 er. Mwa, zot kone mo pe fer mo letid Langleter kote medsinn. Kifer bizin ariv sa? Aksidan larout detrir lavi. Respe lavi lezot kan ou lor sime. Bann nouvel deor, 12 dimoun finn perdi lavi dan Salvador pandan enn bouskilad bann siporter. Zot ti ape esey rant dan stad dan kapital pou asiste enn match foutbol premie divizion. Sa match la finn interonp ek plizier azan finn bizin ed ziska 500 dimoun dan stad la. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral. Enn divan leze ape soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er: letan pou korek azordi aswar ek dime. Dime tanto pou ena niaz, sirtou dan lest ek lor plato santral. Kapav osi ena lapli. Lot kote, letan pou korek. Lamer pou move an deor prizon avek bann bel vag 2 met 50, bann sorti an ot mer dekonseye. Mare ot dime 1h34 ek 15h07, mare bas 20h07 ek dime 8h20. Soley pou leve dime gramatin 6h34. Vwala, nou'nn ariv lafin sa edision la. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Pas enn bon lasemenn ek sirtou enn bonn sware avek MBC.